Prezidente Repúblika kansela viajen ba Abu Dhabi no Alemaña, tanba kondisaun saúde la permite. Tuir ajenda tersa ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun halo viajen ba Abu Dhabi atu partisipa serimónia balun, hafoin ne'e kontinua viajen ba Alemaña. Maibé Horta deside kansela viajen ba nasaun rua ne'e, tanba kondisaun saúde ladún di'ak, no mós iha governante balun reprezenta ona Timor-Leste hodi partisipa ajenda ne'e. Tanba ha'u hetan bebá iha Abu Dhabi ne'e, ha'u hetan gripe, moras uitoan, di'ak ona uitoan, maibé ha'u bá fali dala ida tan, loos de'it Abu Dhabi. Depois atu liután ba Alemaña, ba konferénsia Munich. Maibé tan mós Vise-Primeiru-Ministru Kabuali Lai, nia mós bá. I tanba ne'e mós tema be reuniaun ida-ne'e agora be Abu Dhabi ne'e, liuliu ba governu nian. Entaun, ha'u mós ko'alia ho Vise-Primeiru-Ministru, nia konfirma nia bá, entaun ha'u kontente, ha'u la bá. Ba Alemaña ha'u kansela de'it, ha'u hatete ba sira, ha'u la iha kondisaun atu bá. Ha'u la sai to'o be 20 e tal de fevereiru, ha'u tenke bá Vietnam, ba Fórum ASEAN. Mas por enkuantu, ha'u iha ne'e, ha'u sei bá vizita boot ida iha Suai, loron tolu, fim de mês, dia, tenke 20, la ne'e iha marsu. Iha dia 20 ba Same, ho embaixadór sira lubuk ida, totál ema 100 resin, bá vizita iha Same. Antes ne'e, iha semana kotuk, Xefe Estadu foin fila husi Abu Dhabi, hafoin partisipa simeira Prémiu Zayed ba Fraternidade Umana. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.